Ekali ma sub-location ya Choani, sub-kauntinĩ ya Ikutha, kauntinĩ ya Kitui, nĩmakaĩa silikalĩ ya Kitui ĩvikĩĩe na kũmetaana na thĩna ũla me naw'o wa mũo wa kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa silanga wa Matinga ũla matavaa kĩw'ũ nĩwalindĩkie na mayaĩsa kwĩnzĩwa. Maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtũme Matinga moke kwĩnza silanga ũũ, nĩ kana mbua yaua mweinĩ twendete kĩw'ũ kĩlike kwa wingĩ kĩte kũng'ala. Ũũ nĩ Dennis Matano, ũla aineena na maũvoo ma mumo waelesya ta ũũ. Kwa masyĩtwa nĩtwa Dennis Matano. Kwitũ nĩ vaa Choani nĩsĩkĩe mũno ta Kameta. Na kũu kwĩna thĩna wa kĩw'ũ. Ino mũkwona vaa nĩ ithima. Ithima isu syendete nzĩ mũno nĩ ta syo, syĩnzĩtwe ta syo. Ta atĩĩo kĩw'ũ kĩla kĩvu. Na yu nĩngũkũlya serikali ya Kitui silanga witũ nĩwalindĩkie vaa. Nĩtũmũkũlya kwa ndaĩa mũko mũtwĩnzĩe silanga ũsu witũ, nĩ kana mbua yĩsa kwĩsa ũvikĩa kua. Wĩthĩe silanga ũsu no ũkwate kĩw'ũ kingĩ kĩtonya kũtethya andũ ma kũu Choani. Twĩlĩtu tũu mũkwona twĩ vaa tũkya ũsĩnĩ tene. Nyie takwa nũkya ũsĩnĩ tene. Ndinesa kwĩsa ũkwata na mũtũngi ũmwe na mĩlũlũ 12. Nũkwona nũkya na jacket vaa, nĩnũka ũyoo nĩnĩsĩ nĩ kawaida, nĩnũka ũyoo nũndũ wa ĩ mbevo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Geoffrey Mwango wa Katua kuma vaa sehemu ya Choani. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ. Tũi tũkaa kuma kũu Kyoko tũkatavĩlya indo sitũ kĩw'ũ. Silikalĩ ya Kitui ĩtwĩnthĩe silanga ũũ witũ vaa kenda mbua ĩyua wĩthwe wĩ ready. Ũndũ mavinda angĩ wĩng'alaa. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmaakĩwe ioski sya kĩw'ũ na mayaĩsa kwona maivingũĩwa kĩw'ũ kuma ioskinĩ ii, mayenda silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa mathĩna ma kĩw'ũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Syombua wa Kyoko, kwakwa nĩ mwĩĩtu Choani. Twĩna kĩosiki kya kĩw'ũ nĩkyakywe, tũyonaa kĩw'ũ. Twĩna silanga nĩyalindĩkile, nĩyetwa yonthe mpaka Kyangu, na twĩna kĩw'ũ. Ĩla thirikali ĩtũtetheesye, ĩtwĩnzĩe silanga. Ithyĩ twĩ na thĩna. Ona ũkatheea ku ũsĩnĩ wĩthĩa vai kĩla kĩndũ. Ene nthĩ aa nĩmalalamĩkĩa kwĩthĩa ve na thĩna mwingĩ wa mũo wa kĩw'ũ, vala ona ioski mbingĩ ila silikalĩ ya kaunti ya Kitui yaakie ite na kĩw'ũ, na kwoou mavikĩaa na kũkolw'ĩlya ithimanĩ ithima ila menzie. Nĩkwĩthĩa silanga ũla manategemeaa manatavaa kĩw'ũ nĩwaminie na kũlindĩka, vala meĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvikĩe na kũwĩnza. Ngĩlivotea maũvoo ma Mumo TV kuma vaa silanganĩ wa Choani, sub-kauntinĩ ya Ikutha, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Aida Wangile.